Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Tini 23 August 2020, tini o salo bibhinno rajnitik dolrok kebo ADC manmani sal hisabe, kebo Tipraland dabi tisamani sal hisabe o dinno palailai tongo. Chwng sana naima khe obo se o din, bishes khe ADC manmani je sal, o sal haino phaimani ya. Chini GMP, ekta somoyo TJS, borok bo khorang tisakha. Char dopha dabi, prothom TJS bai Ganamukti Porishod achuk lai siddhanto grohon khlai laikha. Tamo char dopha dabi, ek number dabi no wngkha swsayito jela porishod ma rwnai, dui number beaini jaga kochokmani phirogwi ma rwnai, tin number mani kokno, Kokborokno rajyo bhasha hisabe swikriti ma rwnai, char number wngkha forest ni julum, khajna ni julum, levy ni julum ebong mahajon ni julum, ei somosto onnai julum bondo ma khainai. Jodio ulo TJS bai Ganamukti Porishod moto parthokyo wngkha, obo Tiprasani dabi, o dabi o wansa tongwi manglak, aboni bagwi janja ja kaklaiwi janja ja platform o andolon khlaikha. Ebong ei andolon khaina thangtini Dhananjay Tripura ni thwi kochok kha, Ma Mohini Tripura ni thwi kochok kha, shohid borok wngkha. Chini Tripura rajyoni prai 72 jona tini chini GMP ni kwcham General Secretary Niranjan Debbarma, Bajubon Reang, tini chini abo hai khaiwi Boragathalni Sushil Debbarma, Jirania Jangaliani Narendra Debbarma theke arombo khaiwi 72 jona neta kormi diner por din, maser por mas, sal tal nukya khaiwi Belurni jail, Hazaribagni jail, Tripura rajyoni jail khanaiya. Borokno o dabi khaimani oporade o dinni Congress sorkar, soirochari Congress sorkar, Sukumoy, Sachin Singh, Sukumoy Senni sorkar borokno chobwi tonaikha. Tripura rajyo onek lorai songramni pore 1978 salo Bamfront sorkar phaiwi prothom Saptom Toposil, aphuru Delhi o bo Congress ni birodhi sorkar o jaga chongjak kha, Janata Dol ni sorkar. Borok saka parliament o songkha goristo bongni kwrwi, chwng Sixth Schedule ri manya, norok rajyo sorkar kha khai khe Seventh Schedule ni bisingtwi norok jela porishod twi mano. Ophuru Seventh Schedule ni bisingtwi 1982 salo prothom jela porishod ni nirbachon wngkha. Kintu o jela porishod nirbachon khainani riya Congress. Pakistan India bak wng thangnai Tripura rajyo. Pakistan India bak wng twi bak wng thangnai. Kaje aboni bagwi o jela porishod khai manglak. Rokto debo tobo jela porishod korte debo na. Rokto debo tobo jumi pherot debo na. Ahai khaiwi o jela porishod no atkok kha. Dang 80 salni danga wngkha. 79 salo election ni kok tongmani. Pore tamnai 82 salo o election ma khaikha. Poroborti somoyo Tripura rajyoni somosto rajniti dolrokno oikkoboddho bhabe andolon khaiwi 85 salo Sixth Schedule wngkha. Ang sanai naio, sabo kotojon jail khatika, sabo kotojon tamo hwnai thwi kosok kha. Bo party ni diner por din, maser por mas, 72 jonda, dui jona jail khatika. Satong, JMP ni jail khatika, JMP thwi rwkha, sohid wngkha. Onek songramni binimoye Swshasit Jela Porishod wngkha. Kokborok bwsa swikriti mankha. Beaini bai ha kosokmani phiyogwi mankha. Levy ni julum, khajna ni julum, forest ni julum, dadon bondo wngkha. Khai chini rajyo o ekta notun tamnai nobojagoron toiri wngkha. Borok chakri bakri theke arombo khaiwi borok tamnai unnoto krishi bai jukto wngwi jagai jagai high school khulugwi, school khulugwi lekha porini jagano kotor khaiwi tini tile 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 chini rajyono gori tisanani chesta wngkha. Sorojontro wngkha Bamfront sorkarno swbainani bagwi. Washington University o achugwi gobesona wngkha Brahmaputra Operation Project, je project ni bisingtwi oroni bororokno bahai khe swkagwi man, North East ni borokno bahai khe swkagwi man, ei sorojontroni kupholni phole chini rajyo onek borok thwi kochok laikha. Jai hok, obo onek kok kolok, tini kok kolok sanani jora ya. Chwng sanani naima hwnkhe tini jela porishod wngkha je jela porishod Sixth Schedule je ain wngkha, je ain tongo, o bai tabukni o digital ni jugo borokni asa akankha puron khainani moto o jaga kunu dhoroni ain, kunu dhoroni tamnai bidi swnamnani moto khomota kwrwi, arthik khomota kwrwi, proshasonik khomota kwrwi, kaje khubui simaboddo. Oboni bagwi songbidhan songsodhon khaiwi tamnai tini kwtal khai Sixth Schedule no phan rwnani dorkar, khomota rwnani dorkar. Jodi o lorai chwng Gonomukti Porishod ya, obo se khaina kunu upai kwrwi, sara rajyoni bororokno khailai tongo. Kintu agi jemon Congress sorkar tal bahana khaiwi obono gosiliya, khailiya. Kintu bebak kha khaimani BJP obole khayano. Kintu BJP bo tini 6 bosor, 7 bosor choli tongo Narendra Modi ni netritwadhin sorkar. Kintu borok bai haino, borok bai biswasghatokota khaiwi tini o dabi no tabuk porjonto puron khaiya. Are nwng CAA ain tubunani bagwi 3 din ni bising twi phaimano. 370 dhara 35A Jammu Kashmir no dui bhag khainani bagwi salsani bising twi phaimano. Nwng desoni sompot phalnani bagwi ekta ordinance bai ekta cabinet meeting o nwng obono pass khlaiwi mano. Nwng ADC ni khomota rwnani bagwi 7 bosor 8 bosor naisingna nangnai. Tamni bagwi ahai wngnani kok kwlainai. Kintu tini 2020 ni 15 August o mangwnang mukhyamantri tamnai Swadhinota Divas ni bana tisana thangphuru ghosona khaikha, boni rajya sorkar ni torof theke BJP IPFT jot bo bumung no rajya sorkar prostab rohorma dongno, birodhi rok rohormani da prostab wngno, bibhinno rajnitik dol, bibhinno NGO rok je prostab ma abo dongno, abo jai wngthung wngthung. Kintu nwng TTC ni bagwi prostab rohorkha, 50 ta asonni bagwi prostab rohorkha. Kintu khomota tamo bwswk jora twi rwnai, a kok khe tamni bagwi saliya? Khomota ni kok, khomota kwrwi TTC wngkha hwnkhe Tipra Territory Council wngkha hwnkhe tamo wngnai, khomota bwswk jora twi rwnai, chini dabi tongnai, oti sottor norok tamnai je rajya sorkar je prostab rohormani, o prostab jonosomukhe tubudi, borokni bwskango tubudi, seto prokar potro prokash khaidi. Chwng naio, Sixth Schedule ni para 3 A ebong B je jagao 40, 41 ta doptor tongo, school theke college stor porjonto, ekmatro Home Department bade tai somosto ain shringkhola, law and order nainani bade somosto doptor no o jaga khomota rijak tongo. O khomota rwnani bagwi nwng prostab da pathok? Para 3B jekhane ha bisingni je sompot tongmani, ei sompotni malikana ADC mannai o prostab pathokha da? Rang manani songsthan 280, 275 dhara mote rajya sorkar rang mano. Sei dhara mote ADC no rang rwnani bagwi prostab pathokha da? Kokborokno ostom topisil ontorbhukto khaina bagwi prostab pathokha da? Obo se asol kok. 50 ta ason wngnai, 100 ta wngnai, 80 ta wngnai, 90 ta wngnai. Are rang kwrwi khe 50 ta ason khai tamo wngnai? Tabukni haino ain sudu TT, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni jaga TTC wngkha hwnkhe 50 jon ADC member tamo khainai? Kajei 50 ta ya, 80 ta ya, khomota bo se rwnai, rang rwnani tamo songsthan narwkkha, obo se nwng taratari khe borokno janok di, aboni upore se nirbhor khainai ADC ni bobisot, Tripura rajyo ni bobisot tamo wngnai. O kok sayawi nwng TTC khainai hinai tamhnai ketai tamwi mwsama bai borokni bohok opung glak, chini rajyoni borokni asa akankha puron glak. Kajei obo se kok. Ar jara Tipraland nainai borokno bo ang sanai, are nwng TTC ni bagwi prostab pathomano, tamni bagwi Tipraland ni bagwi prostab pathokya, jodi kha bai khubai no Tipraland naikha hwnkha klai. Tini 2.5 bosor choli tongo. 10-12 bar Bidhan Sabha achukkha. Tamni bagwi ekbar ni bagwi phano norok Bidhan Sabha prostab tubuliya? Tamni bagwi tubuliya? Tamni bagwi borok bai ei dhoroner biswasghatokota khainani nang do sala? Prostab pathokdi. Cabinet o tubudi. TTC ni bagwi prostab pathok phano Tipraland nai tongo. Tipraland ni bagwi norok prostab pathok manya, Bidhan Sabha tisi manya. Abo tongwi manya. Hwnkhe norok baire hwnkhe borokno sanai chwng Tipraland naio. Tipraland ni bagwi jekhane ain snamo o jaga khe norok kok saya. Hwnkhe borok bai norok tamo khaimani kwlaio bo? Obo borok bai beimani khaimani kwlaio, biswasghatokota khaimani kwlaio. Ar sobcheye boro kok wngkha tini norok Tipraland ni dabi khai, mane khaio hwnwi nijino ghosona khaio, kintu thik norok je dol bai tongwio, o dol to mukhyamantri nongni man gwnang tamnai IPFT ni supremo man gwnang NC Debbarma gana twi achugwi saka, chwng ani montri Tipraland naiya, aboni uttor sabo rwnai? O jagani pohori Sunil sara kha hwnkhe naiya, bobishoto naiya hinwi pai jodi hwnkha khe nwng bo bai tongwi mano. Jara prokashe Tipraland naiya hinwi jara prokashe sai tongnai, bo bai nwng tamnai Tipraland manani bagwi bini ukulok ukulok rwthap tongnai, bo bai nukhung khanai, obo to wngwi manya. Kosoi dong kubulma hai nwng kubulwi tongnai, o kosoi dongo to, o kosoi to bwthai rwglak, bubar barglak. Eirokom kosoi nwng kaiwi nwng borok loko ma chanai. Takhurok bukhurok nang sanai, asole kha bai khu bai Tipraland nainai borok obo hai samung tangwi manya. Abo kok wngkha jeno teno prokarano montri tongna nangnai, block ni chairman tongna nangnai, ADC seknani nangnai, rang puisa ajinani nangnai, road to rasta langna nangnai, gwnang wngnani nangnai, obono wngkha tabuk main lokho. Kajei oboni bagwi nono tong kosong tongnai rokno Tipraland ni kok sanai, borok yango tonglainai chalainai, nwngkha bokhorok phati bulai laidi, borok o jaga nogo achuklaiwi, borok khe tongnai boni line motono borok cholinai. Kajei ei dhoroner tomung bai Tripura rajyoni bobisot obo hai khe jodi cholikha khe bhoyonkor obostha wngnai. Kajei ei tongmung rokno bo chwng uansuknai nangnai. Kha khainai joto kha gwnang takhuk bukhukrok uansuknairok ei dhoroner jara kok sawi tabuk borokno bibranti khainairok borokno chwng sinani jora hoito phai sokphaikha hinwi ang kha khaio. Karon Tipraland wngya to wngya no wngya, tabuk Tipraland ni bagwi bo bisingo bo dabi kwrwi, Bidhan Sabha ni bising dabi kwrwi, cabinet o dabi kwrwi, prostab kwrwi, nwng yango Khumulwng, Mandai, tamnai Tulasikoro thangwi chirikma bai simi le Tipraland wngya. Kaisa ei dhoroner mane tamnai tomung jodi wngkha hwnkhe borokni bagwi khoti wngnai. Borongso Tipraland wngya khe wngya, samung phano tang diba. Tini samung bo mungsa phano kwrwi. Tini khakla bui salaio, Bormorano hapung kotor, kari hapung kotor kaisa bumung khaiyang baino Tiprasa ni mukumu basi tongnai hai de. Tiprasa ostitto tongnai. Maharaj Bikram Kishore Manikya ni kaisa murti kaiwi airport ni bumung rwma baino Tiprasa ni mukumu tamnai bini ostitto chwng rokha khai mannai. Tini biyang thangkha ba mungsa samung to kwrwi, Tipraland maya kha maya samung simi phano khaidi. Mungsa samung to kwrwi. Tiprasa elaka khunju kainai di. Chairidike hahakar, sudu hahakar, sudu hahakar. Tamo tongba? Lama kungma twi hor. Ar ja sompoti tongma tak bebakno phalwi churmar khai khainani chesta khai tongo. Mohanpur ni current phalka, Kumarghat ni current phalka, Kailasahar ni current phalka, Sabroom ni current phalka, Bishalgarh ni current phalka. Tabuk school phalnani bagwi, college phalnani bagwi chaitogwi tongo. Borok bahai khe bachinai? Kaisai, jai hok, tini o kokrokno ma uansuknai, joto kha gwnang bororok, gobir bhabe uansukdi, sudu rajniti dristibhongi te chwng kwchakno naislero, kwchakni kok khwnatokya hinwi simi uansukhe chukla, kubuino, kubuino uansugwi bebakno thototwi chatotwi uansugwi naidi. Tini bahai choli tong, tini bahai tong, nwng bo yasi komor khosoi mai chao, nini bo jibonni obhiggota tongo. O obhiggotani nirekhe norok uansugwi nailai baidi, aswkno ani kok tongnai, joto kha gwnang takhuk bukhurokno yapharna. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumulwng.